Zanlei pumh cu mitku hruai ngaingai i tu hi mitku mi zong um pah khawh si cang. I ka vun hlip hlau pah lai i kan mit zong kan cil kan thu pah ko hna lai i kan mitku sual si ahcun kanmah le kanmah kha kan i hlau ko hna lai, kan pong ummi zong kha kan hlau pah hna lai. I toi khawh chungin chimtu ka vun zuam lai. Tuzing kan zoh hnga dingmi hi a sau cu sau ngai na tein tuite zong in chim khawh si ko. Tuite tu in chim khawh ka vun i zuam lai i ayung kan saih nak hnga tha tein nan ka zoh i nan ngaih nak hnga ding ca zong vun som ta kan duh hna. Tuzan lei Pathian bia kan ruah ṭi hnga dingmi hi Nehemiah ṭhiamṭhiam si lai i Nehemiah dal kuanak si. Nehemiah dal kuanak si lai i hihi dal kua pumpi khan kan zoh ṭi hna lai. Nehemiah dal kua Bible ca nan ken si ahcun kau cio u law keimah nih ka vun rel lai, caang khatnak ka vun rel lai. Cuticun cu thla ni 22 ni ah Israel mi hna cu rawl ul le buri puan i aih le leidip i phulh in an i pum. Tanglei ka vun rel lai. Cun mibu hna nih caangruknak ah khan nangmah lawnglawng hi Jehovah na si, nangmah hi van khi na ser, nangmah nih van khi na ser, van hna van le a chung i a ummi vialte he, vawlei le a chung i a ummi vialte le rili le a chung i ummi vialte he na ser hna i a dihlak in na kilven hna. Nang cu van i a ummi hna nih an in biak. Tanglei ka vun ṭum thluahmah lai, zapi rel ahcun sau deuh lai caah. Caang caang 15 an ka vun rel lai. Cun an rawlṭamnak khimter dingin van in changreu kha na pek hna. An ti hal riamter riamhter dingin lungpi in ti kha na chuahter i pek na timhmi hna ram kha umnak dingah na pek hna. Hleiruknak. Asinain anmah le kan pupa hna nih porhlaw ngaiin an tuah i an lung kha an khonter. Na nawlbia kha an pom lo i an zul duh lo. An sinah khuaruahhar thil na tuahmi kha na tuarmi hna na tuahmi hna zong theih an duh ti lo. An lung kha khonter in ral an tho i sal an sinak lei ah kir dingin hotu kha an ser. Asinain nangmah cu ngaihthiam dingin timhcia in a ummi Pathian, zaangfah thiam, velngeihnak in a khatmi, a lung a sau i zawnruahnak tam a ngeitu na si i annih cu na kaltak hlei hna lo. Asi, cawfa lem an ser i hihi a si Izipt ram in an chuahpitu nan Pathian cu tiah thinhun awk ngai a simi thil an tuah hmanh ah khan a nganmi na velngeihnak in ramcar ah khan na kaltak hlei hna lo. Lam i anmah hruaitu dingah an cung i minmei tung nih khan chun ah a kaltak hna lo i anmah ceuh ding le an kalnak lam hmuhsak dingin mei alh tung zong nih anmah a kaltak hlei hna lo. Cun a tanglei ka vun ṭum ṭhan lai i caang 20 le caang caang 20 le caang ruknak 26nak. Asinain nawl an ngai lo i nangmah ralchan in na nawlbia kha hnulei an chit. Na sinah an mer ṭhan khawh nakhnga nun a chimtu a chimtu na profet kha an thah i thinhun awk ngai a simi thil kha an tuah. Cucaah anmah harnak a petu an ral kut ah na pek hna. An vansan lioah an in auh tikah van in na rak ngaih hna. A nganmi na velngeihnak in an ral hna kut in a khamh khotu khamhtu kha na pek hna. Asinain hnangam in an um hnuah na mithmuh ah ṭhatlonak kha an tuah ṭhan. Cucaah an ral kut ah hranchaw ah na canter hna. Cuticun an cungah nawl an ngei. Asinain an i mer i nangmah kha an in auh tikah van in na rak ngaih hna i voi tampi na velngeihnak in na khamh hna. Cun na nawlbia i na kirpi khawh hna nakhnga na chim na chimhhrin tawn hna. Asinain porhlaw ngai in an um tawn. Na nawlbia kha an pom lo i na biaceihnak kha. ralchanh in sualnak kha an tuah. Mi nih an pom i an i nunpi hngami kha hnulei an chit i an lung an i khonter ngai an khonter i ngaih an duh lo. Asinain kum tampi anmah kha na ngan hna. Na thlarau in na profet hna hmangin na chimhhrin tawn hna, asinain an hna an i chet. Cucaah an ram mi hna cu rammi hna kut ah na pek hna. Asinain a nganmi na velngeihnak in a dih dongh tiangin na hrawk hna lo i na kaltak fawn hna lo. Zeitintiah nangmah cu zaangfah le velngeitu Pathian na si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Thla kan cam ta hna lai. A ṭha tukmi velngeitu kan Pathian, tuzan lei zongah hin na bia i hrawm kho dingin caan ṭha na kan pek i chim awk rel awk bia na kan pek ca zongah na min thangṭhat in um ko seh. Na bia kan chim ṭhan lai tikah a chimtu keimah ka si zongah a ngaitu an si zongah nangmah Thlarau Thianghlim nih kan nunnak ah rian ṭuan cio law thlarau lei ah rawl khim tein kan hmuh khawh nakhnga le nangmah kan in bochan thiam i kan in naih i na velngeihnak ah ai ṭhummi kan si khawh nakhnga tuzan lei zongah hin kan sinah a thar in nangmah nih bia chim ṭhan ko. Kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam, kan Pa kan Pathian. Amen. Tuzan lei ah hin biatlangpi in vun chim ka duhmi cu minung sualnak le Pathian velngeihnak ti hi si. Minung sualnak le Pathian velngeihnak. Kan hngalh bantukin atu Nehemiah hi keimah Pathian bia chim ding ka si fatin te tu kum ah hin nikum in cang i ka chim lengmang, dal khat, dal hnih, dal thum kan chim lengmang i tu hi dal kuan ah ka vun phanh a si. Kan hnu dal sarih, dal riat ah zongah khan kan hmuh cangmi cu Israel mi hna nih hin an ram chungah an vun um i cun an khua an vun phan, kulhnak vanpang an vun remh ṭhan i cuticun kutka hna an vun ser hna, biaknak hram an vun thok ṭhan i ram Pathian nih a kamhmi hna chungah an um tikah khan zeidah, zeitindah kan um ah dah kan i veng kho lai timi, himnak si lai timi an kawlmi zeidah si ti ahcun Pathian an kawl i peknak in he ti an ṭang, Pathian caah an ngeihchunmi tete an khawm suat hna an pek i rianṭuantu hna nih temple ah kan an ṭuan cang, hlasatu an um cang, tlangbawi an um cang, raithawinak an pek chanh cang. Cutikah cu hna pawl caah a herhmi paohpaoh kha sui he ngun he an pek i cun raithawi awk thilri saṭil pawl zong kha an pek hna. Cu lawng si loin Pathian bia an tlaihchan i Pathian bia kha Ezra nih a relpiak ciammam hna i Baibal ca Ezra nih khan a vun kau bak khan, Pathian bia a vun kau bak ah khan zapi khan an dir dih, Pathian bia upatnak ah a vun rel i cu ahcun an kut an hler, van ah an kut an hler i amen, amen, amen an ti. Zingka in a rel piak hna i chun lai tiang bak a rel piak hna i dirbun an ngaih ko ti si. Cutluk cun Pathian bia lei ah an kir ṭhan i an ngaih. Cun Baibal ca an vun hmuhmi paoh kha nunpi an i tim colh i thla sarihnak thla Israel mi hna cu deu puai tuah ding si timi kha an vun hmuh i Joshua chan lio in an rak philhmi, an rak tuah bal ti lomi kha an tuah ṭhan. Deu cu sak dingah ramlak ah olive hnah an va khawm suat hna i tum hnah khi an va khawm hna i cuticun deu an sak i deu chungah cun an um i deu puai an tuah. Cuticun Baibal ca i an hmuhmi kha nunpi cawlh dingin thinlung an ngei. Atu zong ah cun dal kuan ah kan vun phak tikah zeidah an tuah ti ahcun an nun an i check. An nun an i check i an nun an check tikah anmah pumpak nunnak lawng si loin an pupa hna chan lio in an rak i thawhkehnak hin an zawn. An thawhkehnak hin an zawn. Zeitindah Pathian nih miphun ah a rak ser hna i a rak thim hna ning le thluachuah a pek hna ning, zeitluk zumhtlak in dah Pathian nih a rak hruai hna timi vialte kha an kherhlai ṭhan, an zawn ṭhan dih. Abraham a kawhnak in cun Egypt sal tannak in a luatter hna vialte kha an vun zoh ṭhan dih. Cuticun Pathian hmaika ah sualphuannak an tuahnak dal a si i rawl an ul, buri puan an i aih, an lu ah vawlei dip an i phulh i cuticun Pathian hmaika ah sual ngaihchihnak, sualphuannak an tuahnak kong a dal si i cu ahcun thlan cammi te ka vun rel tikah Ka hnar no hna ka ṭam. Vun rel ṭhan rih hmanh u, in nan phak hnun zong va rel ṭhan te hmanh u. Pathian hmaika an sualnak an phuang i thla an cammi ka vun rel tikah hin Pathian zumh awk a hei tlak ning, Pathian velngeihnak a hei ngah ning le zaangfah thiam Pathian hei si ning le minung kan hei sual khawh ning khuaruahhar tak si. Cucu dal kuan ah khan fiang tein kan hmuh i tuzing ah tuzan lei ah a rak rami hna kan mah lak zong ah hin vun check tuah hmanh usih law na nunnak ah ei mah lio te kha Pathian rak um hlah selaw zeitin he ka hei si hnga ti na timi hna hi um ve ṭheu men ko lai. I check tuah hmanh law a liam ciami na caan vialte kha rak ruat ṭhan hmanh law a nai bik ah nikum te hmanh kha rak ruat ṭhan hmanh law Bawipa velngeihnak ma tam deuh hnga nangmah dinnak le felnak dah tam deuh hnga ti ahcun Bawipa velngeihnak lawng te si ko lai. A rel zia kan thiam si ahcun Bawipa velngeihnak lawng te si ko lai. Tuzing kha ka zingka kan pumhnak ah ka pi Van Biak nu Sayamah Margaret nih khan tete khan i July thla ah khan fak piin an nuva in COVID in an zaw. An zaw i an zawt ning hmanh upa le in si tikah khan thi ding ah khan ruah min si. Anmah zong thi ding in an ruat i Dr. John sibawipa zong nih hin thi ding in a ruah cangmi si. Zan ah thi cang lai tiah a tap hmanh cangmi kha si. A thi cang e tiah an ka chimh chel cheukhat nih. Cun a cat dengmang cang tiah ka chimmi, a thawchuah a rang tuk tiah ka chim na, phone cu tu le tu ra ko. Kei zong cu e ka pi hi a thi cang ko lai. A thih ahcun tlawmpal ah ka pu hi an chimh lai i a thi e tiah an chimh lai, inncung in tang an chiah hna ti ka theih i anmah le mah an hmu lo, an cei deuh le an dam deuh zong an hngal lo ti khan ka theih i inntang ah ka pi a thi tiah an a theih i an chimh sisi ahcun ka pu zong hi a thi bak ve ko lai tiah ka ruah cang. Khat lei khin ka thin ka phang ka lungre ka thei. PPE cu Eden sinah kan cawk. Cun miathman ti bantuk le facial tein khuhmi kha kan ngei lo i center ah siani cung thang ka va hal. Ka bantuk khin PPE a herhmi kha ka khawm i ready in kan chiah dih cang. E zeitik dah a thi caan kan ti lai i uniform i hruk in kal kan hau te lai ti kha ka bawhmi cang. Cucu tuzingka amah zong nih tete khanmi si. Cu chung bak cun a thi cang lai tiah mi nih an ruah i sibawipa zong nih a ruah i cun a thi cang ti hmanh in thong a thang cangmi kha Bawipa nih damnak vun pek ṭhan ko. Damnak vun pek ṭhan i atu ah cu tuzing zong rak i pum kho tete khang kho. Nikum te hmanh khan kan vun ruah si si ahcun Bawipa vel ngeihnak hi kan cung zeitluk in a ngan timi hi rel cawk lo um ko lai. Ruat u law, kan kan Khrihfabu te hi zoh hmanh u. Nikum ah khan COVID nih a zawmmi zeimawzat kan um ve cio. Nan COVID-19 in atu COVID sinah kum hnih si cang i kum hnih chungah COVID-19 in a thimi pakhat hmanh kan um lo hi. Mu pakhat te hmanh Bawipa nih COVID-19 ruangah kan nunnak kan lak lomi hna hi a velngeihnak tampi um ko bu ah hin hi zong hi pakhat velngeihnak a langhnak a si. Nikum ah khan a thi kho ve mi kan si ko cu ta. Midang nakin kan ṭha deuh hlei lo. A thimi hna nak khan kan ṭha deuh hlei lo. Nan Bawipa nih a kan zaangfah i zaangfahnak ah a ngan tukmi le velngeihnak ngan tuk ngeimi Bawipa a si caah kan phut lo bu tein Bawipa nih nunnak a kan pehpiak rih. Kan samhpiak rih. Kan he dam ṭhan cio ko. Ka nu dawt khan nu zong kha kan ka pa um i a cei ngai ngai thawngpang kan theih lengmang. Va zoh ngam ni le an si cio lo COVID lio cu. A thawngpang cu kan theih lengmang hna. Nan Bawipa nih damnak vun pek ṭhan a vun hrimh ṭhan cio hna. Khatluk in Rangoon lei Kalaymyo le Hakha zongah mi tampi an thih lio caan ah Bawipa nih kan nunnak kan ven. Naite hmanh ah khan Hakha lei cu ṭha lio cang kan ti lio ah khan a pawngkam a vun an vun zaw ṭhan i atu Zokhua hrawnghrang cun Chuncung te hna Surkhua te hna Zathal Sakta Buanlung te hna an rak zaw ṭhan i Surkhua ah naite kan zawtnak khin a vun phan ve i keimah ka ruahnak ahcun Omicron si lai tiah ka ruah na tein cu zong ahcun pasarih hrawng an thi manh ko. Bawipa nih a kan kilven i A vel ngeihnak in. Kan ṭhat hlei ruangah si lo, kan fel hlei ruangah si lo. Bawipa nih a zaang kan fah i kan sualnak bantukin a kan lehrulh siang lotu Bawipa sinak si. Kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Bawipa vel ngeihnak hi rel ṭhan tuah hmanh. Na chungkhar cung i Bawipa vel an ngeih hna nak le pumpak na nunnak i cun a liam ciami na caan ai thawhkehnak in Israel, ban, Israel hna bantukin vun rel ṭhan hmanh. Bawipa lawmh lo awk a ṭha lomi a si. Voi tampi ka chim lengmang tawn keimah zong. Kan khua ka um lio hna ka vun ruah ṭhan tikah cun atu Hakha a um in ti Pathian rian ṭuan hnga ding cu seihkuizin ngam ding zong kha si lo. Khuatale cu nan hngalh bantuk in inn ah kan um cu zarhkhat ah ni khat lawng si. Zarhkhat ah ni ruk cu ramlak ah ummi saram bantuk in tlongmi kan si. Lo ah kan um chel, tiva ah kan um chel. Um si ni ruk ni ah kan rak tlung cio. Bawipa ni kan i pum, a thaizing kal ṭhan. Khati khan ramlak ah a tlawngmi a vakmi kan si. Cu bantuk bawa le dirhmun in a rak ṭhangmi ka si ko na tein Bawipa nih cu chungin a hei ka char ve i keimah te zong hi a rianṭuantu ah ka hei dir ve mi hi ka ruah tikah hin Bawipa vel ngeihnak lawng kai ruahchan ngammi hrim si lo. Tahan i Bible siang kai lio ah tahan ah ka chim lengmang tawn. Tahan cu Khrihfa an umnak si i biakinn a tam taktak khan UPC kalia CJC kalia Presbyterian kan Wesleyan akalin Methodist ti khin Falam me Hakha ti um rih Tidim me ti um rih biakinn lawng te si nai chok si ahcun ka le khuang pung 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 tiah na theih lai tlawmpal na vun lonh deuh khan hi ka le pakhat ah rak thang manh cang lai cu tlukin biakinn a tam mi Crusade hi ngaih duh ahcun dong lo in ngaih awk um. Hika an tuah, khika an tuah, hmaizarh khika le an tuah ṭhan. Pathian bia ngaihnak a tam tuk ngaih duh ahcun. Cu lio lakah kannih kan khua lei cu kan khua hna cu hlan lio cu cycle lam zong pem hlah kaw ke bakin surkhua in meng 20 le meng li chuk le cho kal si i evangelist zong an ra zuam lo. Pastor hi kum khat ah voi khat lungtar in pastor pa nih a kan rat hnawh i Bawipa thisa kan pek i a kir ṭhan cu si ko. Cu bantukin Pathian rianṭuantu Pathian bia chimtu hmanh nih phanh khawh lomi khua a chuakmi le a ṭhangmi ka si. Cu lio ah cun ZTC Falam Bible sianginn in internship a rak chiahmi siangngakchia pakhat nih a rak kan umpi thlakhat chung. Mah a kan cawnpiaknak tein Pathian bia a fiang i Pathian dawtnak theimi ka si. Ka ruah tikah tahan ka vun phan di ka ruah ṭhanmi cu hi tlukin Pathian bia ngaih awk a tamnak khua a ummi hna hmanh nih Pathian bia an thei lo i an i fiang hna lo i hrinṭhannak an co lo lio ah kei voi khat te khuate ah ka um i voi khat te Pathian bia ka hei thei ve atu ah hrinṭhannak ka hei comi hi keimah ngaihthiam tuk ruangah cu a si hrimhrim lo i Pathian nih a thlarau a ka kawhmi hrimhrim si ti ka fian tik hin kai lawm tuk. Pathian vel ngeihnak tu zong ah hin Pathian dawtnak a thei fiang lomi hna tampi lak i Pathian dawtnak a theimi na simi hi na fel tuk caah si hlei lo cu. Pathian bia ngaih zia na thiam tuk caah si lo, Pathian vel ngeihnak in kawhmi na si caah si. Kan Pathian thangṭhat um ko seh. Cu Pathian vel ngeihnak cu ruat ṭhan hmanh law a liam ciami nai thawhkehnak in nan pupa hna chan in nangmah chan tiang nihin tiang zong rak ruah hmanh law a ngan tuk hringhran. Pathian zumhtlak a sining hi Pathian rian kan luh hnu zong keimah tete khan ka vun chim rih si ahcun Pathian rian i kan luh hnu zong ah hin Pathian zumhtlak a sinak hi rel cawk ka ruah ṭhan ahcun khi ka hnar no ka ka ṭah hna chuah caan hi tampi ka vun ka vun ruah ṭhan i pa bu ka vun ruah ṭhan i kan nu he kan ton ka kan um ṭi ka te ka nu men te inn ah kan hei um i ma ti cun mang mi pa te inn ah kan ṭhial khin kan umnak pawl ka vun ruah ṭhan i mah lio kan khuasak ning vialte ka hei ruah ṭhan tikah khin Pathian zumhtlak a sining a caan hman tein a hei cawl khawh ning Bawipa a hei tlai lo ning mualpho a hei kan sian lo ning ka ruah ṭhan tikah hin Pathian velngeihnak a ngan tuk hringhran. A zaangfahnak le velngeihnak lawng te si ko. Kan nun kan dammi vialte zong nihin tiang kan i hruk aimi vialte zong hi Bawipa velngeihnak lawng te a si. Pathian cu velngeihnak in a khat i kan sualnak bantukin a kan lehrul siang lotu kan Pathian si ti a pakhatnak ah theihter ṭhan kan duh hna. Israel mi hna cu tuah thla an camnak ah an timi cu buri puan an eih, an vawlei an lu an phulh i rawl an ul, thla an camnak an timi cu Abraham Bawipa nih a rak thim. Abraham nih ai ruahchanmi zong si lem lai lo. Pathian nih a vel ngeihnak in a thim i cuticun Israel mi hna cu Abraham hmangin a chuahter hna i sal ah an tang. Egypt ram ah Bawipa nih a ṭhawnnak in a chuahpi hna i rili sen a cahter, ramlak ah an rawl ṭam tikah changreu van in a pek hna ti, an ti a hal tikah lung in ti a chuahter, ti a pek hna. Cu tluk cun Bawipa nih chun ah minmei tung i minmei tawm in a hruai hna i zan ah meiceu in a hruai hna. Bawipa nih velngeihnak in an phut lomi thluachuah phunphun he lam a hruai hna i a miphun ah a ser hna, minung a karhter hna. Nain minung kan va sual khawh ning cu cuti Bawipa thluachuahnak phunphun an co pah ko bu le an ei pah cuahmah zongah khan Bawipa an doh ṭhiamṭhiam. Bawipa an doh ṭhiamṭhiam. Luklak ah milem an ser, sui cawfa an ser. Maw Israel mi hna, Egypt ram i an chuahpitu hna nan Pathian cu mahi si ti an ti. Nihin kan nih lei in kan zoh si ahcun hruh khawh ning cu kan ti hnga. Bawipa nih rili sen an hmaika a cahter. Khuaruahhar thil phunphun kha Egypt ram ah a tuah ko. Cu bu i milem sui in va sermi kha nan Pathian a si tiah va ti cu matluk cu ban hru hnga kan ti hna tein minung kan phung cu kha kan si. Zumh awk kan i tlak lo ning, kan feh fuan lo ning, Pathian hmaika kan sual khawh ning, cikhat kan fel kan ti lio ah kan tluk a foi ning cu fangfang cu kan si. Israel mi hna zong cu cuti Bawipa nih a cawm pah ko hna bu ahcun cang hlei ruknak kha zoh u law, asinain ati. Asinain timi cu Bawipa zumhtlak sinah a vel ngeihnak le a zaangfahnak vialte kha a vun chim hnu ah khan asinain ti anmah le kan pupa hna nih porhlaw ngai in an tuah i an lung kha an khonter i na nawl pek kha an pom duh lo ti, an zul duh lo. An sinah khuaruahhar thil na tuahmi hna zong theih an duh ti lo ti. Cutluk cun an lung a khong. An lung a khon ko bu zongah khan zoh law cang hlei sarihnak tang te kha asinain nangmah cu ngaihthiam ngaithiam dingin timhcia in a ummi Pathian, zaangfah thiam, velngeihnak in a khatmi, a lung a sau i zawnruahnak tam a ngeitu na si i annih cu na kaltak hlei hna lo. Kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Pathian cu zaangfah thiammi, velngeihnak in a khatmi, a lung a saumi Pathian si caah nihin nangmah le keimah zong Israel mi hna zong kan sual pah cuahmah ko bu zongah hin a kan kaltak siang lo tu kan Pathian a si. A kan kaltak siang lo. Israel mi hna zong cu an sual cuahmah ko bu zongah Bawipa nih chun ah minmei tawmte a pek rih ko hna. Zan ah meiceu tein a hruai rih ko hna. Lungsau tein Bawipa nih hin an phut lomi thluachuahnak he lam hruai rih ko hna. Kan nih hna zong zoh rih hmanh usih law kan sual bantuk khan Bawipa nih rak kan lehrulh selaw, dan rak kan tat selaw, kum thong hnih le kum 20 le kum khat ah khan kan rak thi dih cang ko hnga. Bawipa hi vel ngeitu Pathian rak si hlah sehlaw, zaangfah thiam Pathian rak si hlah sehlaw, a lung a sau tukmi Pathian rak si hlah sehlaw, vawlei ah kan kir dih cang hnga nangmah le keimah hi. Asilole ihkhun cungah nata shiyoka he it hnga ding mi lawng te kan si ko hnga. Nan Bawipa cu vel ngeitu Pathian a si caah nihin ah kanmah misual te hna zong hi kan ngandam hi. Biakinn ah kan hei phan kho hi. Kan duh paoh kan hei holh kho, kan hei theih kho rih. Mitkhua kan hei hmuh rih, kan duh le phone kan hei zoh, kan duh le TV kan hei zoh. Ziah kan mit a cawt lo, Pathian vel ngeihnak si. Duh paoh in kan i chawk kan vak kho, ziah kan ke bul lo. Kan ke bul lo ding in kan ṭhat caah si maw kan ti si ahcun a si lo. Bawipa vel ngeihnak in kan ke himmi zong a si. Nihin ah Bawipa vel ngeihnak lawng tein nangmah le keimah hi kan nung i Nan cuti kan kan nun ko bu zongah cun minung le kap cun sualnak lawng te kan khat. Zarh khat kan fail ah zarh hnih kan fail kho lo. Kan tluk a fawi, kan rilh a fawi. Cu bantuk cun Pathian hmaika a phauh pian lengmang mi kan si natein zeitik hmanh ah a phauh pian bal lomi a hmunmi dawtnak in a kan dawtu kan Pathian si. A min thiang thangṭhat um ko seh. Nihin tiang Bawipa nih velngeihnak in kan zohkhenh. Mah belte Pathian nih a duhmi cu Pathian nih a duhmi cu kan tluknak kan rilhnak khan tluk peng rilh peng ding le um peng ding a kan siang tawn lo i a fale kan si hnu ah kan tluk kan rilh sual le amah lam in kan pial sual tikah hin Bawipa nih ka sinah rak kir ṭhan hna seh ti kan duh caah khan chimhhrinnak kan tuah tawn. Sualnak ruang sualnak nih a phut ningin dantat kha si loin chimhhrinnak timi cu dawtnak in kan cungah rian a ṭuan tawn. A kan chimhhrin tawn i cu a kan chimhhrinnak a ruang cu ka sinah rak kir ṭhan hna seh ti a si. Cang 20 le cang 9 ah khan vun zoh hmanh u law. Cun na nawlbia i na kirpi khawh hna nakhnga na chimhhrin tawn hna. Na nawlbia i na kirpi ṭhan hna nakhnga ding caah khan na chimhhrin tawn hna ti. Zeitindah a chimhhrin hna kan ti si ahcun cang 20 le cang sarihnak kha zoh law cang 20 le cang sarihnak ah khan cucaah anmah harnak a petu an ral kut ah na pek hna. Anmah harnak a petu an ral hna kut ah khan na pek hna ti. 28 nak zongah khan cucaah ti an ral kut ah hranchaw ah na canter hna. Israel mi hna zong hi Pathian an doh zungzal, Pathian an ralchanh zungzal, an lung an khonter zungzal caah Bawipa nih ka sinah kir ṭhan hna seh ti le duh fawn. Cuta cucaah zeitindah a chimhhrin hna kan ti si ahcun an ral hna kut ah khan a pekchanh hna. An ral hna kut ah a pekchanh hna i an ral hna nih khan sal ah an tlaih hna, sal bantuk ah an zuat hna. Cu chung hmanh ahcun Bawipa velngeihnak um ṭhiamṭhiam. Kha an ral hna kut i an um tikah Bawipa an auh ṭhan i Bawipa le an mer i maw kan Pathian tiah an auh tikah velngeitu Pathian le zaangfah thiammi Pathian si caah an auhnak aw kha van in a theih ṭhan. Kha ka vun rel rih tuah hmanh lai. 27nak kha an vansan lio ah an in auh tikah ti van in na rak ngaih hna a nganmi na vel ngeihnak in an ral hna kut in a khamh khotu khamhtu kha na pek hna. Asinain hnangam i an um hnu ah na mithmuh ah ṭhatlonak kha an tuah ṭhan. Minung ngai hi ka ti. Bawipa sinah an au i Bawipa nih khamh khotu dingah minung a pek hna, hruaitu a pek hna i a khamhter hna. Biaceihtu kha va zoh hmanh u law, biaceihtu rel hmanh u law. Bawipa nawl ngai lo, Bawipa nih ral kut ah a chanh hna. Tlawmpal ah Bawipa sinah an au, Bawipa nih hruaitu a thlah piak hna, biaceihtu pakhat a thlah piak hna. Anmah hmang in an khamh, a khamh ṭhan hna. Kum 30 chung, kum 40 chung ram a dai, tlawmpal ah an pial ṭhan. Kha bantuk khin um zungzal tluk an tluk an tho an tluk an tho ti bantuk khi si ko minung hi kan sining hi. Nan Bawipa cu velngeitu a si caah an harnak an vansannak hmun in Bawipa kan Pathian ti an auh fatin te kha dai tein Pathian um kho lo. An auh fatin te kha ngaihpiak lo in um kho lo i khamh lo in um kho lo tu kan Pathian si. Bawipa nih a zaangfah tuk hna caah a mi simi hna Israel mi hna nih an vun auh poah ah khan an harnak chungin Bawipa nih an aunak aw kha theihpiak hna i a khamh ṭhan hna. Luklak ah an tlu ṭhan. Cucaah ti an tluk caah an ral kut ah hranchaw ah na canter hna. Cuticun an cungah nawl an ngei asinain ti an mer i nangmah kha an in auh tikah van in rak ngaih hna i zohhmanh u voi tampi na vel ngeihnak in na khamh hna. Voi tampi kha a vel ngeihnak in a khamh ṭhiamṭhiam hna. Cun lei ah pahnihnak ah ruahpi le i ṭinpi ding ah ka duhmi cu Pathian nih a mi a simi hna, a fale a simi hna minung hi sualnak i ciah peng kan duh lo caah Kan sualnak bang cun a kan lehrul lo na tein chimhhrinnak kan tuah tawn i cu chimhhrinnak chimhhrinnak chung i kan um lio ah hin cu chimhhrinnak chung kan umnak chung khan Bawipa kan kawh ṭhan, Bawipa kan palh cang, Bawipa kan bawm ko sawh, kan khamh ko tiah kan au si ahcun khamh loin um kho lo tu kan Pathian si hoi. A fale zuan hnawh loin um siang lo tu kan Pathian si. A zaangfahnak in dai tein um thiam lomi kan Pathian si ti hi a pahnihnak ah hngalhter ṭhan kan duhmi hna si. Cuticun Israel mi hna cu Bawipa nih a khamh ṭhan lengmang hna. Asinain a khamh hna, an hna a vun ngam deuh, an sia a vun rem deuh paoh le an tlu ṭhan lengmang ko. Sawmthumnak ah khan kum tampi anmah kha na ngan hna ti. Caan saupi Bawipa nih a ngan hna. Na thlarau in na profet hna hmang in na chimhhrin tawn hna, asinain an hna an i chet. Cucaah cu ram mi hna kut ah na pek hna. Bawipa nih profet hna kha thlarau hmang in bia a ruah hna i an sinah bia a chimter hna. An va chim tikah khan an hna an i chet i an ngaihpiak duh hna lo. Cu ruangah cun ti an ral hna kut ah khan na chanh tawn hna, na chimhhrin hna i cu bantuk sualnak an tuahnak cu khan a vun an vun sual phunnak an phuang i thumkhatnak khan asinain a nganmi na vel ngeihnak in a dih dongh tiangin na hrawk hna lo i na kaltak fawn hna lo, zeitintiah nangmah cu zaangfah le velngeitu Pathian na si. Cu tluk in an tluk an rilh pah bu zongah cun Bawipa cu velngeitu Pathian si i zeitik hmanh ah kaltak kha a siang hna lo. I Israel mi hna cuticun lam a hruai hna vialte kha an ruah ṭhan i sualnak an phuang i 37nak ah cun kan sual ruangah kan cungah siangpahrang dingah na ruahmi hna nih rumnak ah an kan hman i kan taksa le kan saṭil hna cung tiangin an duhning paoh in nawl an ngei dih. Kan van a sang tuk hringhran tiah an ti. Israel mi hna nih fiang tein an hngalhmi cu sal i kan taanmi le miphun dang nih an kan ukmi hi Pathian nawl kan rak ngaih lo caah a si. Pathian chimhhrinnak a si ti kha an hngalh caah Pathian sinah tu ah hin sual phuan in buri puan an aih i an lu ah vawlei an phulh i rawl an ul i thla an camnak a ruang cu si. Sal kan tanmi hi Pathian chimhhrinnak si. Pathian nawl kan ngaih lo caah hi thil hi kan tonmi si ti kha an hngalh caah an vansannak hmun in tu zongah hin Pathian an auh ṭhan i Pathian an kawh ṭhan i Pathian hmai an kawl ṭhan. Atu ah sal kan si i a chung i theitlai le thil ṭha kan pupa hna sinah na pekmi hna ram ah sal kan si. Anmah ram chung Pathian nih a pekmi hna ram chung lila ah khan miphun dang nih an uk hna cu ahcun sal kan si. Nihin kan sining he zong hi ai lo pah ngai kan ti. Kanmah ram cia kan um ko na tein kanmah nih nawl kan ngei lo. Anmah bantuk nihin kan dirhmun hi Israel mi hna an dirhmun le nihin kan dirhmun hi ai lo ngai ngai. Cu chungin a kan chanchuah khotu le a kan luatter khotu cu kan Pathian lawng lawng a si. A velngeihnak kan in bochan i a zaangfahnak kan in bochan i amah le kan i mer ṭhan i thla kan cam i amah hmai kan kawl ṭhan a si si ahcun Bawipa kan Pathian na si ko, nangmah hi lawnglawng hi kan Pathian na si tiah amah kan kawh ṭhan si ahcun hi chung hin a kan khamh khotu kan Pathian si i a khamh zong a kan khamh fawn ko lai. Hi harnak chungin a kan luatter khotu le kan aunak aw ngaihpiak kan duh i khamh a kan duh zungzaltu vel ngeitu Pathian a si ti hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Kan Pathian a zaangfahnak kan i bochan hau. Kan nih santlai lo misual hna nih hin kan Pathian zaangfahnak le velngeihnak dah ti lo cu bochan ding pakhat hmanh kan ngei lo hi. Misual kan si caah vel kan herh i zaangfahnak kan herh. Thazaang ngei lomi kan si caah Pathian vel kan herh i zaangfahnak kan herh. Pathian vel le zaangfahnak i bochan hna usih law kan thlarau ca zong ah damnak si i kan taksa ca zong ah damnak si i Kan miphun, kan ram le Khrihfabu ca zongah damnak a si ko lai ti hi tuzan lei ah chim ṭhan ka duhmi a si. Nini ah khamhnak a co rih lomi hna, khamhnak a fiang rih lomi hna kan um sual si si ahcun Pathian khamhnak kan co khawhnak hnga ding ca zongah hin zeihmanh minung nih kan tuah khawhmi um lo. Misual ka si ti kha i fiang law, misual ka si, velngeihnak a herhmi ka si, zaangfahnak a herhmi ka si tiah ti law, a vel le a zaangfahnak i bochan hmanh, cucu na khamhnak ca a si. Khamhnak an comi hi Pathian vel thawng lawng lawng in a si. A hramthawk i chim cang bantukin Pathian dawtnak kan theihmi, hrinṭhannak kan comi tiang hin a vel ngeihnak si. Cross i kan tuahpiak mi lawng hmanh si loin cross ah khamnak zalak in a kan tuahpiak i kha ka tuah cang, ka lim cang hi, hika a um dih cang i nanmah ten vai lak u, i zuam cio i nangmah ten va ban cio u ti hmanh a kan ti lo. A vel ngeihnak in kan sinah thawngṭha a rak chim rih i thawngṭha kan theih ciami hmanh kha kan zumh khawhnak hnga ding caah a vel ngeihnak lila in Thlarau Thiang in fiannak kan pek rih. Cuticun fiannak kan pek caah zumh khawhnak kan ngei i Pathian kan zumh kan timi zong hi a vel ngeihnak ṭhiamṭhiam si. Kanmah kan lung khi a fim hlei bia le hawinak in khua kan ruah khawh bia caah si hrimhrim lo. A vel ngeihnak in hla kan sak bantukin zum lo mi zaangfah ca zumhnak lung a pek hna kan ti bantukin a zum lomi kha a kan zaangfah caah zumh khawhnak lungthin a kan pekmi si ṭhiamṭhiam. A zaangfahnak si. Cucaah nina khamnak a fiang rih lomi na um sual si ahcun a vel ngeihnak le zaangfahnak thawng lawnglawng in khamnak a comi kan si cio ko. Ahohmanh kan ṭhat ruang kan fel ruangah khamnak comi kan um lo. A vel ngeihnak i bochan law na sualnak hmun khan a vel ngeihnak na vun cohlan ve si si ahcun zeitluk mi sual hmanh rak si ko law Pathian vel ngeihnak le zaangfahnak nih ngaihthiam khawh lomi a ngei lo. Pathian nih misual a hlaw siang lo i kaltak a siang lo ti hi thawngṭha theihter ṭhan kan duhmi hna a si. Cu bantukin kan khuasak tintuknak zongah nihin kan ram a harnak chung zongah hin kan nun i check hna usih law Bawipa nihin kan tonmi hi na chimhhrinnak hna si sual maw ti zong hi kan nun i check tawn hna usih. Kan ram pumpi huap zong in Bawipa nihin i miphun dang nih an kan ukmi le nihin harnak chung kan ummi hi na chimhhrinnak hna si sual maw tiah kan harnak kan vansannak chung hin Bawipa kan au i amah sinah kan kir ṭhan si si ahcun Bawipa nih kan ram zong a lamter ṭhan ko lai. Hi chungin Bawipa nih a kan khamh khawh tuk ko. Tunai hla kan sakmi kha Bawipa nih cawisan a duhmi cu cawisan hna i ṭhumh a duhmi cu ṭhumh hna ti kha mu. Nizan i thonginn chung i ummi hna zong kha siangpahrang ah a chia khotu Pathian si. Nizan ah tuukhal pa zong kha siangpahrang a chia khotu Pathian si i siangpahrang a ṭuan cuahmahmi Nebuchadnezzar zong kha cawtum bantukin ram a ṭamtertu kan Pathian si ko. Cucaah a mi hna nih hin nangmah le keimah nih hin Pathian nih kan in mer i kan vansannak le kan harnak hmun in Bawipa kan auh ṭhan si si ahcun ngaih loin a um hrimhrim lai lo. Bawipa nih kan thlacamnak hi ngaihpiak lo le leh lo in um hrimhrim lai lo. Kan au si si ahcun Israel mi hna zong voi tampi an tlu, an tluknak hmun an auh ṭhan i an auh fatin te Bawipa nih a leh hna i a khamh ṭhan lengmang ko hna. Voi tampi tiah Baibal ca nih a ti. Voi tampi khamh ko hna. Kannih zong nihin ah hin Pathian fale kan si ve bantukin le Pathian a hngalmi ram miphun kan si bantukin kan Pathian kan auh ṭhan i kan vansannak hmun in Pathian kan kawl ṭhan, kan fuh ṭhan si ahcun kan Pathian nih kan ram, kan Khrihfabu cio, kan chungkhar cio a damter ko lai i pumpak nunnak zong a damter ṭhan ko lai. Nihin kan tonmi hi a chimhhrinnak zong si kho men. Kan sualnak ruangah dan a kan tat i kan sualnak nih a phut ningin dan a kan tat cu si lo natein a vel ngeinak in a fale kan si caah ka sinah rak kir ṭhan hna seh tiah kawh auhnak chimhhrinnak cu a si khomi si ko ti hi chim ka duh i nihin ah kan ram pumpi huap in kanmah Khrihfabu zong, kanmah Khrihfabu si lomi hna zong, Laimi Chinmi pumpi huap zong in Bawipa lei ah kan i mer ṭhan i Bawipa kan kawh ṭhan si si ahcun nihin kan kut ah zeihmanh kan ngeih lo zongah hin kan Pathian cu khuaruahhar thil a tuah khotu Pathian a si. Van in mana a tlaktertu le rawl kan a petu hna Pathian si. Ramcar chungah lung chungin ti a chuahtertu Pathian si. Um lo um bal lomi rilipi a cahtertu zong kan Pathian a si ko. Cu Pathian cu nini tiang a hmun rih i a thil ti khawhnak zong a hmun rih. Kham a kan duh cang i luatter kan duh si ahcun amah ca a si kho lomi pakhat hmanh um lo, a harmi hrimhrim um lo. Kan nih cun kan suaisam kho lo, phunphun in seiku kan nin cio lai. Tu ahhin hi chung hin ruatnak ding caah seiku nan jin men ko lai, phunphun khua kan ruah cio lai. Naite ah khan ai Facebook ka hmuh i khi Ukraine i an kahnak i hriamnam an zamtakmi an kaltakmi hna cun an hriamnam ramdang nih an bawmhmi hna anti tank an timi tank kahnak javelin timi hna a ṭha takmi tampi an pek hna i cu pawl cu Facebook ah an vun ṭial i cuti an pek hna cu an pek hna timi kha an vun chim i capo capo biatak in comment ah ka pekmi cu a ṭiltlawt va char ve ding si tiah ka ti. Kan nih zeihmanh kan ngei lo, mah javelin pakhat te kha kan pe ve hna sin cu santlai tuk hnga ti hna khin ka ti. A ṭiltlawt Ukraine ah va char ve ding si tiah capo biatak in ka ti. Chim duhmi cu nihin kan dirhmun ah kanmah lei in cun kan i zoh ahcun zeihmanh kan ngei tak lo. Ral teinak ding ah hin hi chungin kan luat khawhnak hnga ding caah ngeihchiah chawva hriamnam zong in kannih cu san kan tlai lo. Asinain van le vawlei cung nawl ngeitu kan Pathian um ko. Pathian a ngeimi miphun kan si i Pathian a biami Chin miphun kan si. Hi kan harnak chungin a kan khamh khotu Pathian um caah pumpak cio zong in ṭih tuk hlah u, nan thin zong phang tuk hlah seh. Chungkhar cio in ṭih tuk hlah u, nan thin phang tuk hlah seh. Zeitluk in sipuai a cia le um zongah sipuai a kaiter ṭhan khotu zong kan Pathian ṭhiamṭhiam si. Thil man a ṭumter khotu zong kan Pathian ṭhiamṭhiam si. Rawl kan pe khotu kan Pathian si. Cucaah cun thinphan tukin tlik le zaam zong kha ti ding si lo. Atu ah kan ral hna nih an duhmi cu zaam dih hna seh law kanmah nih a sa ṭhu usih ti hi an duh lai cu. Zaam dih hna seh law Mizoram ah khan en dih hna usih law an vawlei le an ram hi kanmah nih um hnawh usih, kanmah nih i lak usih ti hi an duh lai cu. Lungwa kan kianh hna lai lo. Kianh ding si lo. Pathian kan i bochan lai i kan ram Bawipa nih a damter ṭhan ko lai. A velngeihnak kan i bochan ṭhan lai, a zaangfahnak kan i bochan ṭhan lai. Kan sualnak hmun in amah kan kawh ṭhan lai i kan vansannak hmun in amah kan kawh ṭhan lai i ngaithiamtu Pathian, velngeitu Pathian si. Kan ram, kan miphun, kan chungkhar, kan Khrihfabu a damtertu zong kan Pathian si ko lai ti hi tuzan lei ah thazaang pek ṭhan kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Amen. Cun kan zapi kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai, thluachuah peknak in kan cang. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. A kan daw i a mi hna kan caah a zaangfahnak le a velngeihnak a dong bal lomi kan Pathian na min thiang thangṭhat in um ko seh. Misual bik kan si lio caan zongah a kan kaltak siang lotu, a kan hlaw siang lotu Bawipa na si i hmunthur lakin a kan char i a mithiang kan sitertu Bawipa na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa kan lawm tuk hringhran. Nini zongah kan harnak hmun in kan in auh si ahcun velngeitu Pathian na si bantukin na kan ngaihpiak, na kan theihpiak i kan harnak chungin kan luatter khotu le kan khamh khotu Bawipa na si caah le Israel mi hna zong voi tampi an in auh tikah na khamh tawn hna i na chanchuah tawn hna na kan hmuh i na min thiang kan in thangṭhat ko. Na bia kan theih bantukin hnangam lungdai tein na velngeihnak, na zaangfahnak bochan zia a thiammi kan si khawh nakhnga khamnak a co rih lomi nih khamnak ca zongah na velngeihnak kan herh i na zaangfahnak kan herh bantukin a co ciami hna kan ca zongah hin nifatin te kan nunnak ding caah, kan khuasaknak ding caah le kan Khrihfabu kan kalnak ding caah le kan ram pumpi a cawlcanghnak hnga ding caah hin Na velngeihnak lawng te hi kan herhmi si ko. Kan sual bangin kan lehrul siang lotu Bawipa na si caah na min thangṭhat in um ko seh. Tuzan lei hmunkhat te na bia i hrawm i na min an thangṭhat i na sinah thla cam ṭimi na mithiang hna kan dihlak kan cungah kan Bawipa Jesuh Khrih i velngeihnak, Pa Pathian i dawtnak le Thlarau Thianghlim i hawikomhnak cu atu le zungzal dong loin kan cung cio ah hmun camcin ko seh. Lusate kan chuan hna lai. Pathian.